Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Exodo Kapitulo 20, versikulo 14. Di ka makikamalala. Beno papagayam, intay danggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lablin, bakit? Nakalakwak man ni ti dua baka. Idulin mo ti daduma, tapno saan adagos ama ibos. Mangibati ka lang ni ti umdas, apaggatang kadagiti masapsapol iti unag ti balay. Kastamot tan, iti para iti pagmatrikula dagiti ubing. Wala kay. Sa bagay, kanayon matakasta. Tilaan kayat mo ti matultulok. Adi mo pa'y damagan mat kanyak, no anya ti kayat ko. Kanayon latan apara kadagiti anak ta ti pagbagang. Pasensya ka na, bakit? Impagarup ko ngamin, no awan ka sa pulam. Gaputawan mat ibagbagam kanyak. Gaputa saan mo mat asal sa ludsudan no anya ti kayat ko. Pasensya ka na, bakit? Anya ngamin ti ka sa pulam. Ibagam, tapno amok. Sigurado ka akayat mo nga ibagak no anya ti ka sa pulam? Isungarod adamdamaga ka, tapno amok. Wang amin. Daanan da iti cellphone ko. Saanan ang makasurot iti uso. Kada kami amin nga agagayam. Siyak ti kadaanan ti cellphone na. Anya? Ngam idilaang napanabulan agim matangak iti cellphone mo, bakit? Kat nginginaan pa iti cellphone mo. Imposible mo't Huston! No di mo kayat ti gumatang iti baro a cellphone ko. Saan laang? Sige. Tainak to idulin ti kwartam. Kat mabalin mo ton apagidaan iti kinaaduna. Surunkon. Anya? Agyamanak, Danilo. Ingatangan nak iti baro kan napintas a cellphone ko. Mariknak ti pamatag mo kanya. Talaga mat ngamin, Lablin. No siya kumatin na kiasawami di... Pulos asaan ka apaayan kadagiti amin akid dawam kanyak. Sana bali. Di dan tumaamuan ti relasyon ta. Gaputanaan na ta. Kasi ita, adata dito'y syudad nga gragsa. Kat iti kasto'y nga aramidan ta. Pulos nga awan to ti makaduktal iti relasyon ta, Danilo. Husto ka. Pulos adi nakpagatapan ti asawak. Gaputa sanak nga kurkurang kadakuhata kadagiti duang anak mi. Alang arudan, mapantan, sayang ti oras. Ada ako nanang, dagiti ubing ngay, nanganda ka din. Wan, pinakan ko idan, gaputawan kamatlaangan na sumangpoy. Sa dino ngamin manen ayatinap na panam. Nakasapsapa ka arimwar itay bigat. Sa ita, nasip ngeten, ngem kasang-sangpot mo pailaang. Adala importante apag nami kadagiti gagayim ko, nanang. Sana bali, awan mat ita ni Bernard. Napan ije Manila, taimbiyahin na dagiti natengkan prutas alako na. Kat, gaputawan ti asawam, agpakpakarabi ikamaten nga agawid. Italaang mat nanang, kan maysa, awan mat madingar aramidak, agen enjoyak laang mat itibiyag ko. Ngam saan kan abalasang, addan pamilya manak ko, pangaasim ko ma, tadi mo mulitan ti sagrado akalay sayo iti asawam. Anya, apay mat nakasta ti bagbagayo kanyak nanang, awan mat madingar aramidak kunaklangarudan. Awan ka di ti panagtalik yu kanyak. Bagbagaan ka laang anak ko. Palpalagipan ka. Pangaasim tadunggag ka kumamot kanyak nga inam. Nanang basta awan ti madingar aramidak. Iso nga awan ti rumbang apagdanagan yu kanyak. Oh, lakay, adtoyan ti kapim. Agkape-kapay laang. Tamalut-luton ti pagarmusanan. Agyaman na, bakit? Ay, nabanugak iti biyahe. Puyat kan bandog ti kalaban, iti kastoy a negosyo. Apay, nakisinublat ka kadimanen a nagmaneho?
Iso akas taunay mananabanog mo. Una, kaasimot ni Mang Nardo no saan ko asublatan. Iso matlagayam. Sige, mabiit lang nga rod tagid asara kon. Mangan kan. Sige man bagat. Ay, dagiti ubing ngay. Napanda nag-iskwelan. Madamdama pa'y matamangan ni Nanang. Iso amangan kalatan. Tain nakagrubwat. Adda ngamin napatag-apag nami kadagiti gagayim ko. Kasta ka di. Pangasim ko ma. Agawit ka kumaadagos. Kaya't ko nga adda ka kumamat dito'y balay. Itataaddaak. Alawanan. O sige nga rod, inakon. Tapno makasubli ak adagos. Sige. Agan-anad ka iti papanam. Handa kami, tatang. Kadwak ni Lablin. Naimbag nga orasyo, Tata Kanor. Sige, adda pa'y papanak. Tatang. Agsarsarita kayo pa'y lang kini Lablin. Isaganak lang timakan ngayon sangpat mi. Mangantayo pa'y. Sige. Mabit lang arod Tay nakasagana timakan. Nasaya at Mart. Tapinanawan na tati anak ko. Balasang ko. Kaya't ka akasarita. Napatag ti ibagak. Katsapay la kuma. Tadi mo tagidaksain. Anya day tatatan. Lavlain balasang ko. Amok launay ni Bernard nga asawam. Kat nasaya at atao na jay. Nagagait ka nasingpat. Anya ka di pala ang ti makagapo aliputam. Tata, saanan ang masampul asong batak dagita sa ludsudyo? Basta tiyam mo, katagpinpin na tag kami kini Danilo. Saan to ang maamon ti asawak ti relasyon mi? Gaputa adayo dito'y ti lugar mi. Saan ka di ang mabutang? Iti mabalin nga ibunga at ti kasto nga aramiden nyo iti anak ko. Kayat mo kaday, nga agpada ang madadaal dagiti pamilya yo. Gapaw iti kastang aramiden nyo. Tata Kanor, aday jay abroad ni Lodi nga asawa ni Danilo. Di nanto pulos maamon ti relasyon ni. Minamaag ti kasta panagrasrason nyo. Agpanunot kayo, sakbay amala daw ti amin. Di yun urayan na mapukaw amin dagiti adda kada kayo. Sakbay nga agamiris kayo. Tata Kanor. Narabyan tamat na nagsubli dito ili Lablin. Hangam sa nabali. Tanaragsak tayo tinapananta. Ay, Danilo. Apa nagsanay ka? Kan itay pa nadlaw ko asaan ka unay ang matagtagari. Abay, maditirik na? Saan? Ngam natignay ngaming tirik na kadagiti imbagbaga ni tatang mo itay. Anya man ang timbagbaga kan ni tatang? Pinabainan nakakadimanin? Napanunod ko, nga adda punto na kadagiti imbagbaga na itay kanya. May papan iti relasyon ta. Tagpay sumat, nga awan banagan ti kastoy a relasyon ta. Iso anasaysaya at laang. Pangasim Lablin, mawatak ti kayat mo ngay baga. Ngamjak lakit ti kabaalan, numapukaw ka iti biyag ko. Nakasaganak amang panaw iti pamilyak, para kan ka. Anya? Pasensya kan, Bernard. Narabyanak mo tin anak kasubli dito'y balay. Apay anak kapulas ka. Agibiyahe ka dagiti naapit anatang ije bagyo. Nalipatam ka din. Ha? Huwag nga paiso. Agbiyahe kayo manan ita arabi Isungarod ako nakkan ka itay. Akayat ko kumamat nga adda ka dito'y balay. Tapno agbabanding tayo. Ngam napatpatag matibabarkadam. Wala kay. Saan matakas ta? Nalipatak lang amin nga agbiyahe kayo gayam ita arabi Ala, di mon panunutan timbagak. Sige, patuloy akon. Ururayan nak ni Jano akadwak amang ibiyahe kadagiti natang. Sige, agan-anad ka, lakay. Anya ti gatangam, Lovely.
Agsara akto nga minan diti grocery, gapu tarabiin. Awanin, Divine. Pakikwenta laangan no mano ti bayada. Mabiit lang. Ay, no apay nga min anagladaw ka nga umay gumatang. Idinto ta adda ka laang mat dita balayo. Adda ngamin napanak itay bigat. Napan ka kadimanen iji balay akadwam ti kabsat ko? Pangasim, Divine. Saan kumamat aditoy? Ti ammom ka di? Kat saan nga ammo dagiti tattao ti limod a relasyon nyo iti kabsat ko? Divine. Ang mga nagrama ni Bernard nga asawam kat ammo na. Saan amabalin ang maamon ni Bernard ti amin? Sigurado akagura naktun ti asawak. No kasta, agpanunot kayon. Isardeng yon ti kastangar aramidan nyo. Sakbay amala daw ti amin. Ngam ay ayatak ni Danilo. Diyak kabailan ang mapukaw itibiyag ko. Nupod nga ay ayatam ti kabsat ko. Likli ka mon. Gaputaawan na saya at apagtungpalan ti basol a relasyon nyo. At 20 kapeyo, tatang. Siya kong tinang timpla. Gaputaad da na sapaan na pananinanang. Agyaman na, kanak ko. Awan ka di pa panamitang agsapa. Awan, tatang. Awan sir ko ita. Gaputa holiday. Nasaya at met. Kaya't ka akasarita. May papanitian niya, tatang. May papan itilimad a relasyon nyo kan ni Loveline. Tatang. Apay. Talaga ka de nga itultuloy yu ti basol a relasyon yaw. Ay ayatan mi titunggal maysa, tatang. Para kanyak, dapat patagan ni Lablin ngem ti asawak. Minamaag day ta panagayat, Danilaw. Agpada kayaw a pamilya daw. Sa ita, kunam ang napadpatagday jay a babae, ngam ti mismong asawam. Ay, anyan day ta akapanunutam. Day ta tipudno amarikrik na, tatang. Kinapudno na. Kabalak apanawan ti asawak para kinilablin. Anya, day ta ti saan mong aramidan, Danilaw. Tano aramidam ti kasta. Siyak amis mo ti mang durog iti asawam, tapno agdarom. Tapno agpada kayon ang maibalod ka ni Loveline. Nawatam! Nanang, da kayo pa'y lang ti makamu kadagiti anak ko, ha? Adala na patag apag nami kadagiti gagayim ko. Sana bale, saan damutan adagiti maaw-awir ng uping. Tinapatag kat ilutwan yun to ida iti kananda. Agtugaw ka man pa'y lovely anak ko. Mabalin ka de ngagsarita tapay, sakbay arumwar ka. Anya ka diti bagayo, nanang. Ang mga numaladawak iti oras ang nagtutulagan mi. Nagtutulagan niyo? Wano nagtulagan niyo kin ni Danilo? Ha? Nanang, anya ka din day tangay bagbagayo. Ang mga nuad da makangag. Pudno ti imbagak, saan ka de? Nanang, awan kinapudno day ta. Di mat imbagak kada kayo nga insardeng min kin ni Danilo tagsinsinarang. Pangaasim kumamit anak ko. Saan mo ko mga orayan ang maumati asawam? Saan lang nga agsasao ni Bernard? Ngam amok nga damo na may papan iti relasyon nyo kin ni Danilo. Nanang, kasanumit ngamin ajak makirelasyon kin ni Danilo. Imutan nakmat ti asawak. Di na pa'y mapatgan tikid-kid dawak. Tigatangak kuma cellphone. Maawatak ti asawam. Kasano mo ngamin? Nabarayuboy kalaunay. Oray saan mo matakasapulan, kaya't mo agatangan. Kasano no adda kala at pagkasapulan nyo? Adda nga rod makautyo agastusan, no gastusan nyo mat iti awan kausaskan na, alaman. Ay, basta. Mas ay-ayatek ni Danilo. Gaputa mariknak nga ipatpatagnak. Babaan iti panangitid na kadagiti amin akayat ko. Anya, no kasta nga raod makamukan. Sangwam no anyan to ti ibungat ti kinatangkan ti ulom. Bernard, lakay. Saan ka di nga da biyahe yu ita iti Manila? Ada,
Ngamimbaon ko lang ang dagiti talkan tayo. Madi ngamin tiriknak. Apay ka di. Awan matkit di. Mas daawak lang amin. Gaputa saan ka mat anagrubwat. Katsi ka, apay nakapalas ka. Kuhala kay. Adda ngamin pag nami kadagiti gagayam ko ita. Adda kasangay amay sa kadagiti gagayam mi. Dumaray kami tapno awan makunkunana. Kasta ka di. Amangan numabalin ti sumurot. Uray saanin lakay. Agi na nakakitin. Saan aya ako nam ama ditirik nam? Kabalak. Sumurot tapno adda kadwa mga agawid. Saanan ko nakmat? Kabalak ti agawid ngagmay mesa. Agi na nakakitin. Tapno daras kagimbag. Kasanon? No saan ka palubusan? Anya? Daytan ti saan amabalin, Bernard. Daytoy matlang tiliw-liwak nagtrab-trabaho dito o nagpibalay. Kan mang ser-serbi kada kayo kadagiti anak ta. Ita, di nakpalubusan. Saan ka palubusan? Gaputa amok nga agkita kayo manan iti dayjay a Danilo. Ni, sana pud na dayta. Anyang nga ti kayat asawan, dagiti text na kan ka. Pinagdakan ka ti cellphone ko. Apay, Lovelyn. Anya tinagkurangakan ka. Bernard. Kinapuno na. Nabayagan nga amok alepliputan nak. Ngam binaybay aklaan. Gaputa ti pagarup ko. Kat sumardang kamatlaan. Ngam saan? Gaputa intultuloy yung gayam. Apay. Anya launay tinagkurangakan ka. Pakawanan nak, Bernard. Ngam naaramid ko ti kasyay. Gaputan na imot ka kanyak. Di mo amo ti mangrik na. Kaano pa'y nga inimutan ka? Ititad kumot amin akayat mo. Ngam te cellphone akayat mo agatangan. Ti mauni ko maagatanam. Baka agkurang ti pang matrikula dagiti ubing. Apay, narigat ka di amaawatam dayta. Dayta ti madikan ka. Puro latan dagiti anak tati pang pangrunam. Kasano akmatan? Kasano dagiti kasapulak? Panagkunak, sa anak anagkurang kan ka. Ngamno kayat mo latta ti makirelasyon ka ni Danilo. Idarom kayo. Sigurado mabalod kayo. Gaputan na batad dagiti pamanagnak ko. Anya? Apay asaan ka nga imay dito idirabi, Lovelyn? Amom ka di nga inurure ka. Gaputa ka iliw ka unayan. Pasensya kan, Danilo. Nga makiwin na swasakon kan ka. Anya? Saan? Di na kumamatrabakan iti kasta, Lovelyn. Amumot ang napatag ka unay kanyak. Kabalak apanawan ti pamilyak para ken ka. Ngamtsak kaya ti may balon. Naamuanan ni Bernard ti relasyon ta. Kat nagpangtanga agdarom no sa anak amakiwin na swaskan ka. Anya? Diyak kabalan, Lovelyn. Diyak kaya ti may balon, Danilo. Kaasimat dagiti anak ko. Kan may sa... Naamiris ko anasaysaya at nuput dentan ti basol a relasyon ta. Naamiris ko ang maibabaing ti pamilyak no saan tapay lang agpanunot. Nang runakat pasig a babae dagiti anak ko. Danilo, ipamay samlatan ti imatang mo iti pamilya. Kat kastamat ti aramida. Sige nga rod, Lovelyn. Ket sapay la kuma. Tama pakawanak ti asawak. Gapo iti da ito yung inaramid ko. Kabayatan ti kaadda na iti adayo a lugar. Tapno mangged. Kitam dagit anak yo, ading ko. Nagraragsak da nga agaayam akadwada ti asawam. Wen nga rod manang. Naimbaglakit din taman nakaawat. Ken nasing pati asawak.
Pinakawan na kitilaksid tinagbasulak. Iso ading mo ko masayangan dahito agundaway, ading ko. Agsingsingpat ka, kat di mon ulitan ti makikamalala. Wan manang. Inkidawak da ito iti pamakawan iti Diyos. Kat si pupuso matan ti panagbabawik, iti kasjay nga inaramid ko. Sa pulam ti ragsak mo iti asawam, kas kinuna ti sursuro iti Biblia. Liklikan ti agbasol, tapno bendisyonan naka ti Diyos. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 12, versikulo 15. Ipagarup ti maag akanayon a husto ti aramid na, ngam ti masirib, dumngeg iti pamagbaga. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Lakay, adada Martin kanti asawa na. Umay da kano ibati dagiti anak da, tamapanda ije bangkaw. Anya nga iti aramiden da ije bangkaw. Kat inkadamagen akadakwada. Adan samit plano da nga aglon. Ay nakman kasarita ida. Sige. Martin, adda kayo mate. Uwan tatang. Naimbag abigat yu tatang. Ibati mi man dito dagiti uping. Apay, pudno mapan kayo ije bangkaw. Uwan tatang. Mapan mi man i-follow up jay loan mi. Nagloan kayo? Kasapulan mi gayam. Ay, nakabutbutang ti aglaon. Nang runa ita apanawain. Asaan ang makamula dagiti gardinero. Gapu iti kinaawan ti danom. Istorya tupo-tupo lang day tatatang. Patpatsyemmet. Kunak namin kan ka. Oy, Jana, agtal na ka mamat. May saka pa'y dita. Kayat ka di asawan day ta. Ajay lunen yaw kat usarin nyo iti bangkag yaw. Martin? Katuan tatang, anya pa'y kumangay. Ulitek nakaamamag ti agmula ita, Martin. Hawan ti tudo na. Tatang, di dakman suruan. Apay akaguram ti baga ni tatang. Kat nabayagan agar dinero. Siyak, nagadalak. Isu nga amok ti aramidak. Di dakman suruan tatang. Tasi ka, grade 2 lang tinadanon mo. Di mo tupay amo ti agbasa ka nagsurat. Martin. Suruan nakit din ang naggraduar iti kolehyo. Agriculture ti inadal ko, tatang. Napandalat tayo jay bangkaw. Saan daadum nga gitimbaga kadakwada. Ay, nakaamamak ti aramiden da, lakay. Kadag ito'y atsimpo ti kalgaw. Mapili laeng dagiti maimula. Ay, adda pa'y kumaibagak. Ngam didak kayat adenggain. Sa bagay, pudnumot nga main anakalpas iti kursuna iti kolehyo. Bakit manun atawan anagmulmulaak? Isu nga amok dagitan, takapadasak dagita. Ala, baybay amon. Addan iti husto nga edad jay anak ta. Kat amo namot siguro ti agdesisyon para iti bagina. Ay, kahit ayan dagiti ubeng. Ay ayam da ijeruar. Nala, tainak ayaban idan. Tanaluton jay meriendada nga insaganak.
Ti manager ti bangko ti kasarita ta. Tapno mabibit amay proseso ti lunta. Martin, adapay panawon mo tapno ibabawim tilon mo. Agtal na ka man dyan, ha? Addatan dito'y uneg ti bangko. Agbabawi ka kid din? Pampanunutek lang ang timbagan ni tatang. Patpatsyumat da dya lakay. Agkabawan da dya di na namo ti bagbagana. Martin, Agtal na ka. No awan na sayat ni bagam, di ka nagsasaw. Ang mga no umay ti security guard, ta ipagarup na nga gap-apat ha. Ay, agbiring dagiti daga, pare. Awan apulos danom di ta irigasyon. Ay, iso akas ka dagiti dadduma agardinero. Sa anak mo ten ngagmula. Ay awan ano kasta, matay ti pamilyayo iti bisin. Adamatin mulak, ang pangtikag dayjay ngayon mulak, pare. Basit lang. Taumanay kada kami asa nga pamilya. Nagadulakit nga minan na yakabutang nyo. Ay, saan nakas karina da ito ang mapaspasamak, pare. Ti ko namkid di, takrot kayo. Saan mo't nga itigas ta? No siya, natured ti pakinagam ko. Nagadalag gayam, iso nga mo kon dagiti tiknik iti panagmula. Numaalak lang tilon ko, syakto lang ti adda mulan. Kaya't nasawen, syakto lang ti adda kwartana. nasayaan mo ta si Mangpot kan lakay. Napan ko binisita ti bangkag ta, lininisak pa yan tapno maisaganan inton mamulaan. Imawag gayam di bangko. Ket, anya ti kunada? Kunada mo't anas kan amapan ka ijay. Anya mat dagitan? Tapag subli-sublien na datao? Kat bareng maalamon ajelon mo. Rumbang lang nga ito, Dan. Tane, rugya akong tiyak mula. Diyan na anak, adda ka din ni Martin. Awan tatang, napan ijay bangko. Intuloy na latta ka day, tilon na. Wan tatang, binagbaga akmet, ngam di na kayat adenggan. Umay ko kumalang ibagaken kuana, adagiti ka aruba mi agar dinero ang nagmula. Nakset amin dagitiin mula da, ket dakkel tilugi da. Kasta ka di tatang. Agasem may ti ikta-iktarya anak set amula da. Dakkel ti puunan da ijay, nasayang. Sapay plano ni Martin nga aramaten amin ijay timalon na. Ay, dakkel apa nagkamali na dayta, nang runa ita apanawain. Kasta ka di tatang. Uraya ket kasarita kiti maudi agundaway. Pangalaan na nga iti pagbayad na itilon na, no awan tumet ti maapit na. Ay, sapay inkulateral na day ti dagaken balay mi tatang. Ay, saus, dayta ti nakaamamak. Alahan ti bangko daytoy dagaken balayaw no saan kayo makabayad. Ay, saan kumamot ang mapasamak day tatang? Jana, anya ti aramiden ni tatang dito'y balay? Apay aya adamaga. Imay nalaang mat binisita dagiti ubing. Apay anagnaka di talikod. Itay nakapingor urayan. Iso nga rod adito'y likod tinagnaak. Taamok akasarita nakmanen, may papan itilon ko. Wen, talaga asi katirantana. Ibagam nga wanak, jak kayat akasarita day ta tao. Martin, denggam ka di ti pamagbaga ni tatangkan ka. Para matlaang day ta iti pagsaya atam. Adula amin. Basta ibagam, asa anak pa asimangpet. Unay ka matan. Mano nga oras anagururay kan ka. Kat pagawida mo na. Anya, di mo lasangwanan oray apagbiit laang. Itay pay aldaw anagururay kan ka. Jana tong palam ti imbagak. Awanan ti maramidan na. Adakan niya akong ti kwarta. Naala mo jailon mo? Wayne, naalakon. Nakasaritam ka din ni Martin, lakay. Saan nga raw, kunamot ni bakit naasan pa asimang pait, kat sumipngitain, iso nagawid akon Ay, amom, adamanin may sa agardinero anadadaol dagiti mula na. Malagip mo ni Isko? Wayne, kat no kanayon at sumamtsambaday jay itimula na natayng. Ay, nagsarita kami itay. Talimabas da ni bakit na. Ay, uray la makasagit nga gistorya maipapan ka dagiti nadadaol amula da.
Kunakon kait. Daytati kayat ko nga ibaga iti anak mo. Iso apadasen da kano ti dumaawat iti tulong ijay munisipyaw. Ada siguro ba sita maala da? Ngam kurang lata, tapno masupusupan jay dakal a pinagpuunan da. Ay, natangkan ti ulo ni Martin. Saan nakadengdenggan? Jak kumakayat a mapasamak iti anak ta, tinapasamak kadag iti daduma agar diniraw. Wala, asino kumamot ti mayat iti kastangay. Ay, nuam muna kumatidumngag iti pamagbaga. Mailisay iti pakairubuan na. Bangtangda na kadag iti tao nga agmula. Ala, si katimakam mo, tauray agsauak, di nakmatlapat yun. Anya kumamot nga iti ammum ngamin. Umayak kumamot nga rod tumulong agmula. Saanen? Dito yung kalatan balay. Awiram dagiti anak ta, taday talang ti ammum nga aramidan. Ala, sapay ko mga rod, taagtubo dagiti ipamulam. Negatibon tumot ngamin ti panagpampanunot mo. Imbes a suportaran na, kastakid din ti saom. Di ta ka man langan. Pare Martin, nakamula kamot gaya man. Wana, inununaan kayo na nagmula. Naudi kayo manen. Ay, huwag nga rod. Imbag man ta nakauna ka nagmula. Apay, kapoy. Kasano nga ay, kat ibagbagada iti radyo, apanawon kanu titikag ita. Pat-pat siya mati ibagbaga dagita. Ulbod dagita. Amangan numatay dagiti mulam, pare. Saan? Namin ano ako na nagmula iti kastoy a panawen. Mayat mat. Isong agmula kayo kit din. Mayat ti agmula ita a panawen. Lakay, apay asaan ka makatal na? Adda ka di parikot? Di nakman kasarsarita. Makauma kayo amin. Kanayon anapudot ti ulong. Isungarod abay-bay andak laang. Anawaman dagita anak mo. Nagngangalawngaw da. Iso ka di akanayon mo nga ungtan dagiti ubing no umasidigdakan ka. Siyempre, mailiw damot Ayun gayam, kasapulak ti kwarta, tagbayadak iti kuryente. Kuryente manan. Ken pagbayad dagiti ubing ije pagadalan. Nagadon? Apay, nagadumatinlon mo Pulos adinak man lainikan iti uray 5. Amumat nga ado ti babayadan dito'y balay. Imbagak matenken ka, nga usarak ije bangkag amin analon ko. Nalibata mon? Kat, anya nga ita, kumusta dagiti impamulam anatang? Nagtubo da ka di mo ilaang? 5 basak itay ije bangkag. Manun abulan anaimula dagiti natang. Ngam apay amanula ang tinagtubo. Ken babasit ti tubo da. Agulimak ka! Aburido da tao, sumanao kapay lang. Kasta talaga ti tao, no ada parikot na, mare. Napudot ti ulo na. Ay, wan nga rod, mare. Kasanumat ngamin. Manula tinagtubo kadagiti mula na anatang. Kasta talaga, ada swerte, ada malas ako nada. Wan nga rod, mare. Good. Sumubot kayong tuwing sumarunong. Ay nananang, kanayon nga agung-ungat ni Martin. Bugkawan na uray dagiti ubing. Apay ngay, anyat mapaspasamak kun kuanan. Aburido na nang. Lakay, anyat ti makunam. Ay, napasama ka ti pagbutbutngak. Nukumata dimngag ni Martin kadagiti pamagbagak. Dakkel ti ginastos na ijebangkag na tatang. Ado ti tinangdanan na nagmula. Nangina dagiti abuno aginatgatang na. Ngaman manulat ta tinagtubo. Amok day ta. Tasaan man nga amo ni Martin. Ngam kanayon ko abis bisitaan ti bangkag na. Kasta ka di tatang. Amok adakkel ti lugi na.
Ket uray pa'y anya ti aramiden na. Talaga amalugi. Tatang. Ay, lakay. Ingka kasaritan ni Martin. Amok nga aburidon. Isuadinan amok ti aramiden na. Wan tatang. Mapanyo kasarita ni Martin. Pare Martin! Pare! Apay pare. Mapanak di tabangkag ko. Ket nakita nga da ka dito eh. Amok agin lalabas ka laeng takayat mo makita dagiti mulak. Kas makita mat, saan da nagtubo amin? Pare Martin, saan agasta tirantak? Amok ti ugali o. Istorya am tumaten kadagiti dadduma. Kat katawaan dakto. Amok, tigas na nga raramidan nyo. Ako pare. Sige, panawan ka pa dito eh. Wen, amok, nalugi akon. Sanin nga agtubo dagiti mulak. Ingka istoryahan ka dagiti masabat mo. Pag-istoryahan dakon. Marijana, apay akas dyan ni pare Martin. Nakaungungat. Ay na pare, pasensya amon ta aburido ngamin. Saan mo't akas jay idi? Dakkel ngamin ti pinagpuunan na ijibangkag na. Binaga akon idi. Apaginanaan na pailaan ti daga. Agmulan to intun matutudo. Anya ngay nga rod pare kat nakamulan. Nakagastusan iti dakkel. Iso apas pasensya amlatan ti asawa. Da kayo matgayam tatang. Umunag kayo Ada ka din ni Martin. Adda tatang. Mabiit lang ang tenak ayaban. Martin! Martin! Adda ni tatang. Martin! Awan mo tan dito'y pagtugtugawan na. Napalan na nga tamanan. Nakalukat tiri daw ilikod. Nagna dito'y likod. Ay, una yan. Di nalatta kaya't asangwan ni tatang na. Ituya kun balayo amaturag. Jak agaway, daging kaajak makasarita ni Martin. Sige tatang, dito'y kayo nga ruden amaturog. Imposible asan nga agawid day ta lalaki. Agawid day jay tatang. Adaya sa bali apapanan na. Iso day tatang. Kunak tumot, agawid ni Martin. Nasaya tadakan, nasken nga agsarita ta. Tatang, pudno jay kunayo kanya kidi. Dakkel agatad tinapukaw kanya. Amok ti problema manak. Aburido ak tatang. Diyak amo ti aramidak. Pampanunutak ti pamilyak. Kasanok ang masuportaran ida. No adamot dakkel nga utang ko ije bangko anas ka na bayadak. Ala, italek mo kini Apo Diyos, dagiti pakaburiburam. Amok anadagsen, nga mga ramid itiwagas ni Apo Diyos. Basta pagtalina edem ti panagtalek kan pamatim kan kuana, anak. Nagkapon yo, pare Martin. Marijana, kaduayo mo dagiti anak yo. Napan kami nakimisa, pare. Itaman pay. Ipapilit na nga rod amakimisa kami asa nga pamilya, pare. Limag antiriknak. Manipod nakimisak, pare. Ay, katilon mo nga pare, nabayada mon. Iniinot, pare. Mabaybayadak o rekaskasano. Ayabam tukit din ni kumari pare. Tamapantayo amin makimisa. Pagsayatam no dumngag ka itinainsiriban apam magbaga. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.